Þá ætlum við að halda áfram og skoða nokkur dæmi HTML element áður en við síðan tökum aftur hvernig við komum þessu síðan á internetið. Þannig að það sem við vorum með og vorum að skoða voru þessi flow og þessi phrasing og hvernig við tengjum þau. Nú ætlum við að skoða aðeins stærri hópa af elementum sem eru form, list og töflur. Þannig að ef við byrjum að því að skoða töflur, þá eru töflur það sem að, eins og nafnið gefur til kynna, töfluleg gögn. Þannig að, afsakið, ég byrjaði kannski aðeins að snemma, afsakið. Við erum að byrja að fara yfir töflur, mjög spennandi. Og þá er það, gögn eins og til dæmis reikningur fyrir kaupum. Það sem við erum með einhverja hluti sem við keyptum og við þurfum að setja það bara bókstaflega upp í töflur. Þetta eru gögn eins og við erum oft að vinna með í svona spreadsheet formum eins og Google Sheets eða í Excel eða lista yfir áfanga eða eitthvað. Þetta eru eitthvað gögn sem er hægt að raða í raðir og dálka. Og við gerum það bara í table elementinu og þá tilgreinum við þessa dálka og þessa raðir. Þannig að við tilgreinum það með tr sem er table row og th sem er table heading sem er þá í raun cella. Þannig að þetta er ein cella, eitt stak í röð og í dálki og þetta hérna er ein röð. Þannig að við opnum þetta hérna, tökum þetta hérna, þá sjáum við í raun að þetta kemur fram sem eins og einhver tabla hérna og ef við förum hérna og gerum inspect að þá sjáum við aðeins minnka þetta þá sjáum við hérna að þetta er ein cella, þetta er eitt stak í töflunni sama hér og hérna getið séð þá í raun með þessum inspektor, þessu dev tool sem við höfum til staðar í öllum öfrum þá get ég séð í raun hvernig elementið mitt er að haga sér og þá er þetta mjög þægilegt þegar við erum komið með svona flóknari hluti en eitthvað sem er í raun bara texti sem ég les með kannski einu link eða eitthvað svoleiðis eða einu strong eða einu m elementi að þarna er í raun komið með gögn í raun tvívið gögn og ef ég ger einhver mistök þá getur verið erfitt fyrir mig að horfa á og reyna að sjá hvað ég gerir vitlaust. Og þá ef ég opna hérna, þá get ég séð hvað vafrinn er að túlka það sem ég gerði vitlaust sem. Þannig að ef ég til dæmis gleymi að gera eitthvað svona og þá verður þetta eitthvað skrítið og þá get ég farið að sé hérna, já ok, það er bara númer lýsing verð, ok? En ég var líka með hérna vara, hvert var varan mín? Og þá er hún allt í einu komin hingað. Af því að vafrinn tók gögnin sem ég setti inn og túlkar þau út frá staðlinum hvernig á að setja upp töflur í HTML. Það er svona, þetta eru reglurnar fyrir það. Table á að innihalda tr og tr má innihalda th eða td. Og þetta er bara eitthvað, þarna er verið að brjóta reglurnar. Ég ætla að taka þetta element og ég ætla bara að færa það fyrir utan. Ég ætla ekki að henda það neitt, það er þarna, það sést. Það er ekki inn í töflunni af því þetta er vitlaust uppsett samkvæmt skilgreiningunni í spekknum. Og svo reynir vafrinn bara eins og hann getur að láta þetta birtast þá rétt út frá mistökunum sem við gerðum. Sem getur á tíðum verið óhjálplegt af því að þá svona verður þetta einhvern veginn svona ok, ég skil hvað varst að reyna en af hverju og þá getum við notað þetta til að sjá að hérna vara er komin hingað og þá getum við leiðrétt og sé hvað við erum að gera. Allavega, ef við lögum þetta aftur þá erum við með þetta hér og þá erum við með þetta tr sem er bara table row og ef við loka því þá er ég með síðan table head eða t-head sem er þá í raun höfuðið á töflunni sem er þá ef við værum til dæmis með töflu sem væri með fleiri en einni röð af heading þá getum við verið með það saman inn í þessu til þess að merkja það. Þessar hérna 2, 3 eða 4 raðir skilgreina headið eða fyrirsögnin á töflunni eða hérna fyrirsögnar raðirnar. Síðan erum við með body sem er þá meginmál töflunar og þar inni getum við verið með margar raðir og þar getum við verið með raðir sem að haga sér kannski öðruvísi
eins og hérna erum við að segja, hérna ætlum við að hópa saman einhver gögn, eða eitthvað sem var keypt. Þannig að það voru einhverjir símar, það voru nokkrir símar keyptir. Þá get ég sagt, þetta ákveðið row group og það á að call spana, eða þá að fara yfir 3 columns og þá að hafa innihaldið símar. Þannig að þá sjáum við að þetta inniheldur jafn marga dálka í einum dálki og hérna fyrir ofan. Þannig að þá fer þetta svona yfir. Síðan fyrir neðan kemur bara röð sem inniheldur það sama. Þannig segjum við fyrsta vara, eitthvað. Og svo endurtökum við þetta fyrir tölvur og eitthvað. Og svo getum við lokin fengið eitthvað svona table footer sem þá eins og fyrir samtölur í töflu. Þannig að þetta ekkert rosalega svona merkilegt, en mjög stór hluti af því að vinna sem webforritari snýst það að birta gögn úr einhverju svona kerfum. Þá þarf maður ofta að nota svona töflur, einhverja svona skýrslur eða eitthvað. Þannig að töflur, þær alltaf partur af svona, alltaf þegar eitthvað business, þá þarf fólk að vera með einhverja töflur. Síðan erum við með lista og listar eru bara leiðir til að setja bara upptalning á hlutum og þá höfum við 3 leiðir til þess að gera það. Við höfum ordered list sem raðaður listi með OL. Við erum með UL sem óraðaður listi og við erum með DL sem definition listi sem svona skilgreiningarlisti. OL og UL haga sér eiginlega nákvæmlega eins þar sem við erum bara með þetta reyndar ekki sjá, skoðum þetta frekar hérna sem fá aðeins að við erum með fyrir OL þá getum við byrjað okkur ákveðnu, við getum sagt hvernig á að telja með rómverskum stöfum, með bókstöfum eða með tölustöfum. Á hann að vera öfugur eða ekki, á hann að byrja á einhverju ákveðnu elementi og síðan í raun fyrir hvert einasta stak í listanum þá erum við með þetta li-element. Þannig að li þýðir bara list item og það bara item í þessum lista. Síðan erum við með hérna menu sem að getur virkað til þess að segja eitthvað sé ákveðin menu, en við getum líka bara sett UL sem þýðir að þetta óraðaður listi og þá það birtist það nákvæmlega eins hérna og í raun eins og hann oftast notaður fyrir svona valmyndir. Þarna í raun UL bara mjög einfalt. Það bara UL og svo bara fylgir inn í óraðaður listi af einhverju dóti sem við erum með. Og það fær þá alltaf hennan punkt bara fyrir framann og svo getum við sett á hann með CSS eða með attribúti eitthvað til þess að breyta hvort þetta sé svona hringur eða kassi eða ófylltur hringur eða eitthvað. En það sem var þarna undan, þetta menu, í raun dæmi svona nýtt element sem svona að koma en búið að vera svolítið lengi að verða til og verða eitthvað svona staðlað. Og það í raun hefur nákvæmlega sömu birtingarmynd á UL nema það hefur í raun miklu sértækari merkingu. Það hefur merkinguna að það sem fyrir innan mig óraður listi af hlutum sem í valmyndinni eða einhverju valmynd sem gæti þá verið til dæmis eins og við förum á einhvern vef, förum á hi.is og við erum með einhvern lista hérna, einhverja valmynd og ef við skoðum 90% líkur að þetta sé sett upp sem UL listi, já, UL með li-elementum og inn í þeim eru A-element sem vísa síðan áfram. Þetta pattern bara á 95% á öllum vefjum til þess að búa til valmynd á milli síðna sem við erum að vinna með. Þá í raun þetta ID, class og style í raun bara til þess að breyta hvernig þetta lítur út en merkingafræðin svo alltaf svo sama. Þetta einhver óraðaður listi af öðrum síðum sem við getum farið á. Þá það bara UL, li og svo A með href. Þannig að þetta svona og í staðinn fyrir þetta þá fólk segja svona búum bara til nýtt sem heitir menu af því að fólk notar þetta svo oft sem menu. En það ekki alveg orðið það útbreitt, allir margir skjálesarar eða skjálesarar, þeir munu koksa á þessu og ekki vita hvað á að vera og munu lesa þetta með vitlausri meiningu. Þannig að þið getur fengið villu á því ef þið keyrið í gegnum svona accessibility tool eins og við skoða eftir. Ok, svo erum við með þennan definition lista og hann þá í raun þannig að við getum hugsað hann eins og index í bók eða bara sem orðabók eða eitthvað að þá erum við með hugtök og svo erum við með margar skilgreiningar á þessum hugtökum. Svo HTML
það í raun stendur fyrir Hypertext Markup Language og það var búið til að Tim-Berners-Lee. Þannig að þarna erum við að tengja saman eitthvað term með DT, sem þýðir bara definition term, og eitthvað description term og description definition. Þannig að þá er þetta í raun komin tenging á milli þessara hérna elementa það þetta er skilgreiningin á þessu. Síðan að lokum, það sem er kannski mest fútt í að þessum, eru formin. Það er þá þessi leið fyrir okkur til þess að búa til element sem að leyfa einhverjum notendum að slá inn einhverjar upplýsingar sem við getum síðan brugðist við. Þannig get ég farið og skrifað inn eitthvað og leitað á vefnum eða eitthvað. Ég get fyllt út form sem að endar í því að það er sendt inn og það er vist einhver gagnagrunn og sendur einhver tölvupóst og þá er ég alltaf búin að kaupa eitthvað eða eitthvað. Þannig að þá eru þessi element eru nokkur, en mest er notað af input sem er þá bara skilgreinir eitthvað eitt input sem á að koma, og það getur haft nokkur type attribute. Það getur verið texti, þá fáum við bara textabox til að skrifa inn í. Það getur verið með attribute sem heitir required, sem þýðir þá að ég verð að fylla út í það, og ef ég sleppi því að gera það og ég ít að senda, að þá fæ ég út upp einhverja villu sem er þá mismunandi milli vafra, en er allavega kemur svona fram að ég verð að fylla út í þetta, og þá kemur næsta og þá gerist ekki neitt, þegar nú er ég búinn að skrá mig, en það er engin virkni þarna á baku sem tekur við einu. Svo getum við sett inn placeholder og þá kemur það svona sem þetta hérna, sem gefur mér svona eitthvað hint það hvernig textin ætti að vera sem ég skrif inn. Hann hverfur leið ég bara að skrifa. Svo getum við fengið margra lína input box með því að nota text area, þannig það er annað element. Og síðan þriðja er select, sem leyfir mér í raun að velja úr einhverjum ákveðnum lista eitthvað stakk. Þá er það eins og hérna, uppáhaldslitur, og þá get ég valið annað hvort grænn eða rauður. En svo get ég líka verið með svona leitarreit, og þá er þetta dæmi nýja datalist, sem er nýja tegund af elementi sem við getum tengt þarna við. Þannig við getum sagt hérna, hvað er uppáhaldsmálið þitt, og þá segir það list attribute, sem er með eitthvað hérna sem heitir languages, og þá þarf það að vísa í hérna ID-ið á þessum lista hér, og þá get ég í raun tengt saman þessi tvö element. Þannig að ég get byrjað að skrifa eitthvað hér og þá fæ ég upp hérna, sjá, zoomum aðeins inn á þetta, fæ ég inn, já, þetta hjálpaði mikið, enska, og þá er það allt í English, af því að þá er ég að segja hérna, enska er það sem er birt, en valueið á því er English. Þannig að þá get ég birt eitthvað annað en ég síðan set hérna. Þannig að þetta er út af því að það er ofta tíðum með þetta svona look ahead, þannig að ég byrja að skrifa eitthvað og ég fæ svona suggestions, og í staðinn fyrir að fólk sé alltaf að útfæra það með JavaScript og eitthvað svona, þá er þetta tilraun til þess að láta þetta verða að stöðluðu HTML elementi. Það kom spurningi síðan tíma það, hvað er eitthvað nýtt. Það er til dæmis þarna datalist og menu, og svo er annað element sem heitir dialog, sem er með það skemmtilega hlutverk að búa til svona modal glugga sem er með svona dektum bakgrunn, til dæmis eins og öllum vefjum með cookie notice. Það er alltaf bara útfært bara sérstaklega með JavaScript og eitthvað JavaScript bara forrituð virkni. En núna er loksins komið staðlaði element sem heitir dialog, sem leyfir mann að gera svona. Og það er búið að taka örugglega 5 ár að staðla það og prófa það og koma því í gegn, og það er þá aðalega út af aðgengismálum, mismunandi use caseum, mismunandi vafraframleiðendur hafa mismunandi skoðanir, og það bara tók svona langan tíma að ná bara að fólk sammælist það hvernig þetta á að haga sér. Og það er út af því að þetta er staðlað, og þetta er staðlað í gegnum W3C, og meðlimir W3C getur verið hver sem er, en flesti meðlimir eru starfsmenn vafra eða fyrirtækjum sem búa til vafrana. Þannig að fólki sem staðlar er fólk sem vinnur hjá Google eða hjá Microsoft eða hjá Mozilla, og það er ekki endilega sammála það hvernig þetta á að virka. En nú er búið að staðla þetta dialog element, og þá er alltaf
svona skemmtilegt, það er alltaf svona kapplaup, hver er fyrsti vafrinn til að shippa því, hver er fyrsti vafrinn til að segja getur notað þetta í Vínumara, samkvæmt staðli, og það var allir með Safari og það er bara svona mikil breyting á því sem áður var með Safari, þegar Safari var alltaf eftir á. En núna er Safari allir orðinn bara einhver frontrunner í þessu og það er mjög skemmtilegt. Þannig að þetta er svona eitthvað sem að þið ætla að dunda við í verkefni 2 og skoða eins hvernig þessi element virka og hvað þarf í raun að gera til þess að setja þau upp og láta þau virka svona einhvern hátt. En aftur, þegar þið eru að gera það, ekki hugsa hvernig það lítur út. Þetta lítur hræðilega út. Það er allt í lagi. Þetta á að líta hræðilega út. Þegar við erum ekki farin að gera neitt við það hvernig útlitið á þessu er. Þegar aftur, merkingin fyrst. Svo kemur hitt. Ok. Einhverjar spurningar þetta trend? Ok. Þá ætla ég aðeins að taka dæmi þetta sem ég lenti aðeins í áðan. Það sem ég vantaði TH elementið og allt fór í köku hjá mér. Það er náttúrulega svolítið grimmt að ætla segja bara að þið verið að muna og þið verið að gera þetta bara rétt. Þannig að þá komum við inn á það að skrifa rétt HTML eða snirtilegt HTML eða hvað sem við viljum kalla að skrifa HTML. Það er svona ákveðin saga bakvið með XML og eitthvað svona, en ég ætla nú að finna eitthvað annað dæmi svona, eins og að ég er búinn að vera að skrifa eitthvað HTML og það er bara voða fínt og virkaði vel, en svo allt í einu er bara eitthvað bilað. Og það er eitthvað bilað að þetta á að vera fyrsta stak í 3. lista, en svo verður eitthvað bilað. Það birtist ekki rétt. Og ég fyrir að reyta hár mitt við að reyna að finna hvað er að valda. Skoðum hérna bara til að sjá hvað er að gerast. Þannig að þá verður þetta fyrsta stak í 3. lista, annar stak í fyrsta lista. Þannig að þetta ætti að vera einum hérna til hliðar í staðinn fyrir að vera í öðrum lista, í öðru leveli. Og þá er það bara út af því að ég gleymi að loka UL. Og það er ekkert hérna sem að gefa þetta til kynna. En þá er til þjónusta sem við ætlum að prófa okkur áfram með, bara til að vita af henni og nota hana aðeins, sem er validator hjá W3C. Það er þjónusta sem tekur bara inn HTML. Þá getum við nota við getum annarkvort ef við erum með eitthvað á vefnum, getum við gefið upp slóðina. Það er yfirleitt best þegar við erum að byrja að nota þetta, bara nota direct input, getum pastað þessu hérna og ítt svo check. Og þá ber hún þetta saman við staðalinn og ber þetta saman við það að við séum að gera allt eins og það á að vera gert. Þannig að þá sjáum við að það er no li element in scope but a li end tag seen. Þá er það lína 15, column 7. Og þá verður þetta lína 15, column 7. Þannig hérna er hún að gera ráð fyrir að það sé UL sem lokast. Þannig að þá get ég sett það inn og tekið þetta og hendur svo aftur hérna. Og þá er þetta í lagi. Og þá ef við skoðum að þá sjáum við að stakið okkar hoppar á réttan stað. Þannig að þarna voru þetta lítil mistök sem voru valdir af því að hugsanlega myndi allt skjalið okkar skeika eða allt fara í klessu. Og þetta getur síðan haft svona áframhaldandi áhrif á það að allt í einu hætti það útlitið okkar að vera í lagi líka út af því að HTML-struktúrinn okkar er ekki í lagi og þá verður þetta bara við einnum einu elementi og allt fyrir rugl. En þá getum við líka nota okkur Visual Studio Code og sótt svona extensions. Sjá, hérna ætti nú að vera eitthvað, spurning hvort að HTML sé betra leitarorð. Það var nú einhvern tíma til validator hérna. En eins og sjáum það er til rosalega mikið af eiginlega bara furðulega mikið. En kannski getum við W3C. Já, hérna. En hét ekki HTML. Þetta var svona dæmi leitavélar bestu. Að hvaða orði leitar fólk. Þannig að þetta heita W3C HTML and CSS Web Validator. Þá hefði ég fundið hann.
þannig að þá þetta eitthvað svona extension. Nú held ég ekki prófa þetta og þá fæ ég eitthvað svona niðri hérna segir hún. Það sem kemur W3C validation. The HTML file is valid. Og þá spurning hvað gerist ef að ég gerir svona og ég íti hérna og þá fæ ég hérna eitthvað problems. Þá get ég loka þessu svo ég sjá hans betur. Not allowed as child of element body in this context. Þannig að þá fæ ég líka svona línur hérna undir. Þannig að þá verður þetta strax aðeins auðveldara en að vera að fara eitthvað fram og tilbaka inn í einhver glugga hérna og bera saman, lína 15 eitthvað. Þá sjáum við bara hvað í gangi hérna. Og þá segir hún líka að það afleitt villa út af því að við hérna settum þetta inn aukalega að þá eitthvað auka verið að loka elementinu hérna af því að það er hort á þetta hérna sem það sem við erum að gera. 2 element inn í einum ordered lista, þetta hérna verða villurnar. Og þá þurfum við í raun að túlka, hvað í gangi? Já, ok, þetta á ekki að vera hérna. Þó að þetta sé rétt, þá þetta að valda villunum. Þannig að við hendum þessu og athugum og nú þetta aftur orðið í lagi. Þannig að þetta dæmi það að við erum að nota eitthvað tól til þess að linta kóðan okkar. Þannig að við erum að nota það bara athuga, það bara eitthvað tölva, eitthvað forrit sem horfir á þetta og ber þetta saman við eitthvað, ber þetta saman við hennan HTML spec og segir, þetta rétt eða þetta vitlaust? Og ef þetta vitlaust, hvað vitlaust? Þetta að haga sér eins og compiler, eins og í Java. Þannig að compilerinn mun segja ykkur, ef þið reyna að segja hérna int a jafnt og strengur, þá mun segja, heyri, strengur ekki tala, þetta bannað. Og þá fáið þið það í hausinn strax og getið ekki gert neitt. Nema þarna getum við gert þetta út af því að vafrarnir vilja alltaf vera svo miklu vinur okkar. Síðan annað extension sem ég geti sótt ykkur og það heitir Prettier. Og ég með það uppsett hjá mér og það svona formater. Það sem hann gerir í raun að taka einhvern forritunarkóða og horfa á hann og segja að það rétt leið til þess að birta þennan forritunarkóða. Og þá það allir eins og ég með hérna. Það eru 2 bil sem að draga inn elementin. Það alltaf síðan new line hérna á milli, það ekki mörg new line á milli og eitthvað svona. Og þetta svona það sem þegar ég segi snirtilegu kóði, í raun kóði sem þægilegt að lesa af því að það sem við gerum sem forritrar miklu meira að lesa forrit en að skrifa forrit. Þannig að ef við optimiserum fyrir það að skrifa forrit sem auðvelt að lesa, þá erum við að gera sjálfum okkur og öllum öðrum sem að vinna með okkur mikinn greiða. Og þetta var eitthvað sem maður þurfti að hafa í huga bara sjálfur alltaf og bara fólk var alltaf bara eitthvað, voðalega þetta eitthvað subbulegt þegar hérna, hún verður að laga þetta. En í seinni tíð þá komum bara svona tól sem að gera þetta bara fyrir okkur. Þannig að þetta bara keyra eina skipun og púff, allir hlutinir líta bara vel út og allir eru bara eitthvað einblínum að einhverju svona áhugaverði svo hvort þetta actually virki. Og þá getum við borið saman þetta hérna minnsta HTML skjalið og ok, ég get lesið hérna, ég get séð hvað í gangi, hvað indregið, hvað undir hverju en svo getum við verið með hérna eitthvað sem ég kalla ugly og þá þetta raun merkingafræðilega nákvæmlega sama sem verið að segja hérna nema það miklu erfiðar að lesa það. Svo getum við farið og gert þetta yktar og sagt þetta líka alveg mikið það sama, þetta nákvæmlega sama nema það miklu erfiðar að lesa þetta. Og þá get ég kert hérna format document, þannig að þá get ég gert hérna command shift p sem hérna view command palette. Þá fæ ég upp svona skipanalínu, þetta svolítið svona eins og command line tóli sem við vorum að skoða þessi seinasta tíma. Þannig get ég kert ákveðnar skipanir, þá get ég skrifað hérna format og þá get ég ítt á enter og þá bara keyrir Prettier, af því að Prettier uppsettur sem extension og hann bara púff lagar þetta og þetta ekki lengur issue. Ég þarf ekki að fara að vanda mig við að stilla þetta allt af eða gera eitthvað. Bara Prettier tók þetta og breytti svo yfir í nákvæmlega sama á þetta hér. Nema það aðeins öðruvísi hérna að já, ég var að tækla þessi með villu, greinilega. Head ætti að vera hérna. Þá getur ég gert save og svo format og hún lagar inndráttinn. Og inndráttur í raun þetta hérna hversu mikið dregið inn eða ekki.
Þannig að laga inndráttinn er í raun að passa að þetta sé í réttu level, að það sé jafnvægi í skjálinu. Ok, þannig að þá erum við komið þetta, þannig að núna ef við myndum alltaf taka eitthvað af þessu og við erum með þetta hérna og ég ætla bara að koma því aftur, bara að renna aftur yfir þetta sem við gerðum í seinustu tíma með að koma þessu upp á vefinn. Ég ætla að taka þetta skjal og nú ætla ég bara að byrja aftur frá grunni og stoppa með endilega ef við lendum í einhverjum vandræðum. Ég ætla bara að byrja með tóman Visual Studio Code Editor og þá ef við munið, þá get ég farið hérna og ég get vistað þetta. Ég get sett þetta hérna sem eitthvað index.html og svo get ég farið hér og ég get skoðað. En nú er ég ekki með neitt við hliðina. Þannig að það er oft erfitt að vinna svona þegar maður vinna með eitt skjal í einu. Þannig að það er langoftast best að búa til hérna, new folder, WAF1 og opna síðan inn í þeim folder og segjum hérna já, treystum og búum svo til nýtt skjal hér sem getum kallað index.html og svo get ég vistað þetta hérna svo get ég búið til annað sem heitir hello.html og það er alveg eins þetta segir bara forsíða og þetta segir hérna href hello.html hello. Ok, nú er ég komið með þessi tvö skjöl hérna og nú ætla ég að gera hérna new terminal. Þannig ég ætla að nota það til þess að í raun eiga við og kalla í git skipanenda mínar. Já, svo ég fattu núna, við vorum með þetta í dark þema seinast og nú erum við með þetta í ljósu þema. Er þetta búið að vera allt í lagi eða? Er þetta... Já. Þú getur fengið eitthvað svona HTML snippets. Já, eða þú veist, þetta er virkni líka í hérna í Visual Studio Code þú getur búið til þína eigin og þá, þú veist, getur hún svona fyrirfram sett eitthvað ákveðið fyrir þig. En já, og það er, þú veist, það er alveg fínt, en það er líka fínt, þú veist, að skrifa út nokkur til að fá það í puttana, hvernig þetta virkar og hvernig þetta haga sér. En þú getur þess að búið til og það er til hérna, sjáum við, sko, boilerplate, snippet generator og þá getur það, ég ætla að fá valmynd, blub, eitthvað, keyra ykkur skipun, fá valmynd og þá bara býr hún til skaffoldarún einhverju sem við getum síðan bara fyllt út í. En ok, þannig að, en nú ætla ég að gera eitt áður en við gerum þetta. Ég ætla að fara niður eitt level hérna, cd sem er change directory. Það er eins á Mac, Linux og Windows. Og þá er ég komið núna á desktop hjá mér og þá er ég með eitthvað fullt af einhverju hérna og þá myndi ég gera dir ef ég var á Windows en Mac og Linux nota ég ls og þá fæ ég bara upplýsingar alla skrafna sem eru hérna og ég ætla að búa til nýja directory með make dir sem heitir bara vef og þá er ég komið núna með nýja directory hérna sem heitir vef og ég get farið inn í hana og nú ætla ég að færa möppuna sem er einu leveli fyrir ofan sem heitir WAF1 inn í þessa möppu. Þannig ég er að segja að þetta er skipin sem heitir move sem er mwaf og hún tekur 2 command. Við þurfum ekki að læra þetta er bara svona dæmi það hvernig við erum að nota. Og þannig erum við að nota nákvæmlega sömu leiðir og við vorum að tala áðan hvernig við erum að relatívar pathið. Þannig að út af því að ég er inn í möppur í vef, þá því punktur, farðu á desktop og frá desktop veldu WAF1 og punktur því bara þar sem ég er núna. Þannig að þá keyri ég þetta og svo ger ég ls og þá er ég búinn að færa möppuna sem ég var og er inn í núna inn í vef-möppuna. Þannig að núna ætla ég að gera svo code punktur sem þýðir opnaðu code inn í vef-möppunni. Þá opnast annar editor og þá erum við með 2 level núna hérna. Þannig að ég er með eina möppu hérna sem heitir vef og svo er ég með WAF1. Þannig að ef ég gerir nýtt terminal núna þetta hefur verið nákvæmlega eins ef ég bara byrjaði að búa til vef-möppuna og inn í henni WAF1-möppuna. Þannig að ég bara smá auka þarna. Þegar þá er ég komið núna með þessa möppu hér.
og hún ætlar að vera mappa sem ég ætla að geyma til verkefnum mín. Þannig ég búið til hérna VAF2 og eitthvað svona og nú er ég með hérna 2 möppur, VAF1 og VAF2. Ef ég núna gerir hérna git init, þá er ég búinn að segja núna að vef-mappan heldur utan git söguna fyrir þessa möppu og allar undir möppur hennar. Ok, þannig að núna fekk ég hérna, hún heitir master, en þú veist það er verið að breyta sig yfir í main og hún er kvart yfir því hérna og segja mér það. En út af því ég gerir þetta, þá varð til síðan önnur mappa sem við sjáum ekki, en ef ég gerir ls-a, þá þýðir það a þýðir all, sem þýðir hún sýndi mér allar möppur sem eru inni. Og þá sjáum við 3 nýjar möppur, við sjáum punkt sem er bara þetta, mappan sem ég er inni, hún er bara svona galdramappa, og punktur sem þýðir bara mappan fyrir ofan mig, hún er líka svona galdramappa, og svo punktur git, sem er mappa sem inniheldur allar upplýsingar git rýbóið sem ég er að vinna með. Og hún á að vera falin, og þess vegna heitir hún með punkti, af því að í öllum stýrikerfum þá er það túlkað þannig að ef að mappa eða skrá byrjar á punkt, þá á hún að vera falin fyrir notandanum. Þið getið síðan farið og sagt view hidden files eða eitthvað í stýrikerfunum eitthvað, þá sjáu þið alltaf, en git-mappan hún á sem þetta að vera þarna. Og ef ég fer inn í hana, við erum gáðin að segja fatal hana, en það er eitthvað bilað í uppsetningunum minni, ég veit ekki hvað þetta er hérna. Þá er ég alltaf komið með einhverjar upplýsingar hérna git og þetta vil ég bara algjörlega láta vera. Þetta er bara internal gagnagrunnur og staða á skrám sem að git er að halda utanum. Förum aftur tilbaka og þá sjáum við núna hérna LA er stytting á því að gera ls-AL, nei, mínus hérna hinnar svona. Ef ég fer núna inn í VAF1, þá er ég ennþá inn í trakkaðri möppu hjá git. En ef ég gerir git init hér, þá er ég komið með möppu sem er að trakka möppu sem er að trakka sig. Þannig getur ég lent í vandræðum. Þannig að þetta er hægt í git, en þegar við erum að byrja með valda ykkur vandræðum. Þannig að þið skulle í raun velja annarkvort að vera með eitt verkefni, eina möppu sem heldur um öll verkefnin ykkar, eða vera með eina möppu per verkefni. Þannig að það sem ég get þá gert til að laga þetta væri í raun bara byrja upp á nýtt, eða búið til nýja möppu og færa á milli, eða ég get eytt þessari földu git-möppu í rótinni og þá hendi ég í raun þeim upplýsingum. Þá get ég gert rm .git og þá segir hún git þessa directory og þá gefur mér hérna mjög hættuleg skipun sem er rmrf sem þýðir remove recursively forced. Þannig að eyddu öllu sem er undir þessari möppu og ekki spyrja mig það. Þannig að ef ég myndi gera svona, þá myndi ég eyða öllum gögnum á harðdisknum mínum. Þannig að ég skulum ekki gera það. Þannig að ég geri þetta og þá fer mappan. Og þá er hún í raun farin hérna og ég get þá haldið áfram. Þannig að þið getið gert annarkvort ef þið eru lentið í þessum vandræðum. Ok, VAF1, þetta er núna git mappa og hérna erum við með halla.html og index.html og ég ætla að gera þá git status. Þá fæ ég upplýsingar það að það er ekkert þarna inni. Ég ætla að gera git add, ég ætla að gera git commit og setja message, fyrsta útgáfa. Ok, ég ætla að fara yfir á GitHub hérna og ég ætla að búa til nýtt repo hér sem ég ætla að halda utan þetta. Þá ger ég new hérna fyrir ykkur. Ég ætla bara að gera þetta svo þið myndi gera þetta. Þá myndi ég gera þetta á prófælnum ykkar. Og gera repositories og gera new. Þá ætla ég bara að gera hérna vef1 2022 vaf1. Það er í lagi af því ég gerir mistök seinast og kalla þetta vef2. Ég ætla að gera private og ég ætla að gera create repository og ég ætla að gera þetta hérna sem að þá endur nefnir þetta úr master yfir í main. Þannig að þá breytist nafnið á henni. Ég ætla að gera þetta hérna sem að bætir við tengingunni frá local repositoryinu mínu við GitHub. Og ég ætla að gera þetta hér sem að segir ýttu breytingunum frá mér yfir á GitHub. Þannig að push er þetta að ýta frá okkur yfir á hinn staðinn. Ok,
þetta gerist og keyrir og við erum komið með þetta hérna. Hvað var þessi síðustu síðu sem þú varst á? Sem ég var með áður. Innu bara rétt á þessu? Það var í raun tóma repoið. Þannig að svo lengi sem ég er ekki með neitt inn í repoinu þá er GitHub að vera hjálplegt og segja mér hvað þarf að gerast til þess að ég geti komið gögnum að inn. Þannig ef ég gerir þetta aftur, kalla bara eitthvað og gerum þetta private, þá er þetta bara svona, hei, þetta er tómt, en þú veist, þetta eru skrefin sem þú þarft að gera. Og þá getið þið farið hérna og þú veist, svo getið þið farið í documentationið í GitHub út frá þessu hérna til þess að fá nánar upplýsingar þetta. Ok, þannig að ef ég er núna með Netlify og ég ætla að tengja við þetta, þá er langbest fyrir mig að tengja mig bara inn með GitHub. Fara síðan hérna, gera add new site, existing project, velja hérna GitHub. Þessar hérna möguleikar eru í raun aðrir bara svona GitHub eða Git svona host þjónustur. Vel þetta, leyfi, ef ég hef ekki verið búinn að leyfa, þá myndum biðja mig leyfi. Svo fer ég hérna og gerir vef 1 2022 vaf 1. Ok, vel þetta og svo deploy. Þá þurfum að bíða, þá núna nota Netlify sömu skipun, eða samt, nota Git, ekki sömu skipun, sækir kóðan okkar, keyrir það sem þarf að keyra og gerir hann síðan aðgengilegan. Og svo þegar það er búið eftir einhvern ákveðinn tíma hérna, þá fáum við slóðuna hérna uppi, getum opnað hana og þá sjáum við halló og ég get farið yfir á halló.html. Og þetta er tengt. Nú er allar breytingarna sem ég geri og Git pussa, þær munum verða lifandi á Netlify eftir svona 30 til 60 sekundur eftir að ég er búinn að gera það. Þannig að getið gert þetta og þið skilið sér slóð á þessa hérna og á þessa hérna. En það er svolítið brass. Það er það að við erum með þetta private hérna. Það er það sem ég mæli með, bara þannig að þið séu bara með þetta og þið þurfum ekkert að vera að setja public eitthvað sem þið eru bara við nýju og eitthvað svona eitthvað, bara, ok. Þá þurfum við að fara hérna í settings og við þurfum að bæta við þeim sem hafa aðgang. Þannig að við þurfum að fara í collaborators og gerum þetta svona og við þurfum að bæta við fólki hérna og einhver eru búin að bæta mér við. Vá, þetta sést þetta bara ekki neitt. Nei, þetta er svona dialog. Þannig svona, þess að þetta var ekki, já. Einhvern tímann getur þetta verið dialog element. Núna er þetta bara eitthvað sérhandars. Og þá þurfum við að bæta við dæmatímakennarunum, ekki mér. Þannig ég er búinn að bæta við núna hérna. Nei, þetta er ekki, þetta var að vera svona. Þannig að þeir eru komnir hérna. Dæmatímakennararnir í ár. Og það er að henda þeim öllum inn á þetta repo. Öllum. Það er smá vesen og ég ætla að sjá bara, það er eiginlega engin önnur leið til að gera þetta nema, þú veist, að þið búið til eina möppu sem heldur þetta allt og þá geti, þú veist, alltaf vísað í það. En allavega í fyrsta skipti þá þurfum við að henda þeim öllum og svo eftir því hvort við völdu leiðina sem ég sýndi ykkur áðan, eina möppu fyrir öll verkefninu ykkar, þá þurfum við bara að gera þetta einu sinni eða eina möppu per verkefni, þá þurfum við að gera þetta í hvert skipti. Þannig að þegar það er komið, þá fá þeir ping og join ykkur og síðan þegar það er farið í verkefni þá mun ég útdeila öllum ákveðum verkefni og þá, mesta vesenið, er að þessir linkar renna út á 7 dögum. Þannig að það gæti verið að við koma á 8. degi eftir að þið buðu þeim. Til þess að við bjóðum núna, það er ekki skil fyrir eftir viku, það er meira en 8 dagar, það er eftir 8 dagar nákvæmlega, að þá setur það runnið út. Þannig að þá komið þér, hei, þetta er runnið út, geturðu boðið mér aftur? Þá verður þetta svolítið svolítið leiðilegt. En það er eiginlega betra að bíða með að skila þannig að svona næ skilatímanum og þá er meiri líkur að þið lendi ekki í vesinni. Ég veit ekki aðra leið til að gera þetta á þægilegan máta, en ég er að spá. Ok, og eitt svona aðeins í lokin, segjum sér svo núna að ég er bara alveg blanko.
ég ekki með neitt hérna. Ég bara eitthvað hérna og mig vantar núna verkefnið mitt. Verkefnið mitt bara, það í köku á tölvunni minni og ég bara eitthvað, ég gefst upp, ég ætla bara að sækja það sem á GitHub. Þá ef við erum með tengt við GitHub, þá getum við farið hérna í kód, farið hérna í kód, þá getum við klónað eða downloadað þessu sem zip-skjali. Þetta svolítið boring leið af því að þú veist þá fóðu bara eitthvað zip-skjal sem að, þú veist, gerum einhverjar breytingar og það ekki tengt. En ef ég tek þetta hérna, þessa slóð, hún gæti verið svona hjá okkur eða hún gæti verið svona eða þið settið SSH-lykil. Eitthvað sem þið þurft ekki að hafa gert en það er allir það sem ég er með. Þá getur ég farið hérna og ég get gert git clone sem er þá aðgerð sem segir afritaðu það sem kemur á eftir inn í nýja möppu hér. Og þá tekur hún þetta og hún býr til möppu sem heitir þá sama og þessi hérna. Og ef ég fer inn í hana og ég geri git status að þá sjáum við að ég er í raun á sama stað og ég var í hinni möppunni. Ég er búinn að sækja alla söguna á nýjan stað. Og þarna get ég í raun unnið alveg eins og ég get unnið á hinum staðnum. Þannig hérna get ég gert einhverja breytingar, ég get farið og gert index HTML og ég get sagt eitthvað hérna svona svona sjáum við, það kom eitthvað hérna git add git push, þá þarf ég ekki að segja hvert þetta er að fara þegar ég sótti þetta þaðan, þannig að hún veit hvert hún á að fara þannig að pusha þessu. Þá get ég farið hingað og reloadað og þá er ég búinn að breyta hér. En nú átti breyting sér stað úr annarri möppu sem ég bara var búinn að klóna annars staðar frá. Og þarna skín git. Af því að þarna er ég að gera og þarna hefði einhver annar sem var í mínu teymi eða í hóp með ykkur eða eitthvað verið að sækja þetta verkefni. Þannig að þegar við erum að vinna í stórum hóp og besta dæmi sem ég kom svolítið yfir tíma sem mér finnst svona íslenskt verkefni er í raun stafrænt Ísland verkefnið sem er bara vefurinn hérna island.is og allt sem tengir því sem er í raun bara risastórt hugbúnaðarverkefni sem að fjármálaráðuneytið er með í gangi sem snýst það bara að gera eins mikið af ferlum í stjórnsýslunni stafræna og þar af leiðandi miklu þægilegri. Og þá er það þannig að það er allt unnið open source, það er allt unnið í React og alls konar og þarna eru bara 102 forritarar úr 10 mismunandi fyrirtækjum í Íslandi að vinna saman og allt í gegnum Git og þá sjáum við hérna, það eru 7000 commit og það er ekki einu sinni allt sko, af því að öll commitin koma sem eitt commit út frá pull requestu sem er þá það sem við munum skoða næst þegar við förum að skoða eitthvað GitHub. En það er leið fyrir einhvern ákveðin til þess að hópa saman einhver ákveðin virkni, fá komment á hana og síðan setja inn á main. Þannig að ef ég fer hérna inn á eitthvað, þá er hérna búið að vera einhverja breytingar á þetta kerfi sem heldur utan fólk sem er gæsluvarðhaldsbeiðnir og þá er hérna fullt af einhverju, þetta er náttúrulega svakalega spennandi, eitthvað. Þá er hérna, já ég dettur reyndar inn í þetta sem kommentor af því að ég er í þessu verkefni og þetta er í teymi sem ég er í sko. En þarna getur verið langar umræður það bara eitthvað, já beti, er þetta besta leiðin til að útfæra þetta? Nei, ég veit það ekki og kommenta á kóðan og segja ég myndi frekar að gera þetta svona og koma með suggestions þar sem fólk er þá að tala kóðan og vinna saman að betri kóðan. Og þar er GitHub bara eitt af besta staðan í þessum tólum í dag. En tökum okkur pásu og byrjum aftur svona 16:40 í smá lokakafla.